Pourquoi brûlons-nous? L'alcool brûlant le torchon, fut-il l'origine de ta complexion? Condamné à être déchiré là où on l'effleure, le creux du ventre cerné par la peur? Embarrassé de cette absurde sensibilité, destinée à s'embraser et à se consumer, est-ce cette monstruosité qui te donnera la force de survivre à ce qu'il y a en toi? Tu y repenses sans cesse, n'est-ce pas? Tu t'étais toujours dit que l'enfance est une souffrance du généreux don des névroses des adultes t'entourant, tandis que vierge de ces considérations du fait d'une trop courte vie, tu ne peux en comprendre toute la perfidie. En attendant patiemment l'âge où ton tour sera venu de te venger d'une vie misérable sur ceux que tu as engendrés, abusés et errants tributaires de leur lâcheté, partis en fumée, assis par terre à essayer de se rappeler. Combien de fois as-tu pensé à t'en tirer? Combien de ces fois une solution t'a-t-elle éclairé? Et combien de fois cette solution n'impliquait pas de s'immoler? Alors certainement tu voudras maudire le vent à t'en briser le cœur et le dos, mais sache seulement que si la brise soupire, ce n'est que pour te porter auprès du Calypso et t'abandonner là où naissent les flammes solitaires, dans l'ombre en un endroit loin de toute terre, sous l'œil d'un astre filant, mais sous un toit de tôle, n'ayant pour seule arme qu'une fragile torche en branche de saule, dont la faible lumière perce à peine à tes pieds les ténèbres régnantes. Penses-tu vraiment que les choses auraient pu être autrement? Crois-moi, j'en aurais répété chaque mot jusqu'à les conjurer. Alors, laisse partir tout le malheur, laisse partir toute la tristesse, toute la culpabilité. Lardé de mille brûlures, dur comme appelé à l'aide, avant que les flammes ne s'éteignent et que ma volonté ne cède. Comme personne n'était là quand tu avais besoin de moi, et puisque ce passé ne passe pas, j'ai tant besoin de t'écrire des histoires où l'on ne meurt pas à la fin, en se partageant ce qui reste d'amour au crépuscule de l'humain. Parce que vivre n'est qu'une usure de l'âme et s'abîmer ressentir. L'intimité est une terreur, tout comme l'est l'intégralité des micro-mouvements d'un visage et l'infinité de rayons laser que lancent les yeux pour m'anéantir. Je t'apprendrai à chercher la moindre aspérité en toi, de toutes tes forces t'y accrocher. Tant ton monde tient à bien peu de choses, mais tes ligaments pourront supporter bien plus que l'amour, les regrets et leur poids. Car tu vois, ces cicatrices racontent que tu as survécu et qu'un enfant a grandi. Alors je t'aiderai à chérir ce cœur cruellement inflammable dont ils te dotèrent. Car je sais ce qu'on perd dans la colère, comme ce que l'on gagne à être en vie. Je te raconterai qu'on n'a pas trop d'une vie pour contempler la beauté des brasiers incandescents, qui rendent impétueusement, coup pour coup, au rafale de vent, perdu quelque part entre la terreur d'être vu et l'irrépressible espoir d'être compris. Pourtant, je passe du temps avec moi-même, moi je supporte ma propre compagnie. Mais qui les éclairera dans le noir si nous cessons de brûler? Qui défiera désespérément l'obscurité? Où mon cœur mou se putréfie dans le fond de la vase dont il est resté collé, pour sauver les enfants éponges émotionnelles oubliés dans l'évier. Sangha Kumal et Aladar, car après tout je suis condamné à arriver trop tard. Quand l'affection demeure une porte fermée, que les choses qui ne te tuent pas t'auront laissé handicapé, il faudra protéger la beauté avec laquelle tu regardes toutes ces choses laides. De la kyrielle de mille parcelles qui se meuvent dans le ciel, seule celle que tu touches s'embrasse raide. Et si la créature millénaire enfouie fut créée il y a 5000 ans par des milliers de villageois apeurés, nous serons là pour l'affronter, armés d'une ultime énergie semblable au désespoir, parce que c'est moi qui ne parviens plus à trouver la force de m'enflammer. Rappelle-moi que chaque jour en vie est une victoire, et aujourd'hui, c'est moi qui ai gagné. Si alors un écho te parvient, je t'en prie, ne te juge pas avec cette violence familière.
soit imparfait, soit faible, fragile, en colère, soit sujet aux aléas des circonstances, soit tendre, survie. Respire vraiment pour la première fois. De tout petits mots pour de grands émois. Des gestes inutiles et maladroits. Toutes les choses qui débordèrent de toi. Des moments d'ennui sincère, des regards fragiles et embarrassants, futiles et nécessaires, des courses sans gagnant, des mouvements hésitants, ressentant trop fort de simples instants. Ne penser à rien, être vraiment là, vivre plus longtemps, te serrer fort contre moi. Waiting around till the sun comes out and you tell me I've been here. There's fog in the air and the trees are bare. Well, I guess it's that time of year. She asked me if I'm fine. I haven't seen you smiling some time. Head up high, it'll be alright. We're always gonna come back home. Head up high, stop wasting time. We're always gonna come back home. So come back home. But wind blows just to let me know that it's on its way back down. Heat on my skin, so comforting as I wait for that thundering sound. She asked me if I'm fine. I haven't seen you smiling sometime. And as the light starts to fade, she pulls me in to say, head up high, it'll be alright. We're always gonna come back home. Head up high, stop wasting time. We're always gonna come back home. We're always gonna come back home.
c'est Merlin. Laisse un message.